Bu yolun belgisi turanda akırın ötüş gerek. Bu cermek dep okuçular ötöt. Байке, 40 белгисі тұрған жерден эмнеге қате өтіп кеттіңіз? Бұл жерден кішкене балдар шығып шығарын білмейсіз бе? Жасыл өтіп күйіп жатқанда солға қайлатылған машиналарға жол босатыңыз. Сіз қату айдап өтпеңіз. Жол ережесін бұздыңыз. Жолдан бұйыл паятып балдай өткөйген жоқсыз. Алар кішкене да siz alardı götüşünüz gerek. Cemle peşe kutu ötkar bey siz bi. Ayge! Yoldun çetine masineni toktatıp siler barınan yol top oldunuz. Fitofordan toktuğunda yol çiğinden öpmemiz ki biz masinalardan aralap ödüp tacadık.